pawis na agbabawi kayo kadagiti basbasulyo ket mamati kayo sumuro kayo iti dalan ko kuna ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ada tayon iti may kalima, a Domingo ti Kwaresma. Tinaunday a panagdalyasat, a nagamamiris iti kinasyasino tayo, ti patagtibunyag nga inawat tayo, anang italo kada tayo, anagbalin, anakiranod, iti biyaga na Diyosan, ti panangisapata tayo idi, nga aklunan tayo ti Apo, ken dagiti kinaimbag na, ken ikaguman nga ipakat iti panagbiag, ken ti panangalaksid, iti kinadakes, iti diablo, ken iti kinamanagbahol. Sapay tayo ti dati nga panawan, adon dagiti nairing pas tayo nga mangtulong tapno makapabaro tayo iti relasyon tayo iti Dios, makasubli tayo kuman nga nananay iti pagtaengan ti Ama, babaan iti panagbabawi kadagiti basbasol. Maliliwa tayo kuma iti naindaklan nga ayat ti Dios. Saganaan tayo, ti bagbagi tayo tapno maikari ti Ama kiranod kadagiti na santo na misteryo. Sikanay baon, tapno ayabam, dagiti managbasol. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Sika ngay may tapno paimbagam dagiti pusong agbabawi. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika sinutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na kami, Apo, pakawanan dagiti basbasol mi, katalanan kamamin nga iturong, itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo, Apo a Diyos mi, iniawat ti anak mo ti bagina amatay, gapo iti ayat na iti lubong. Babaan ti tulong mo, mabirukan mi kuma, kan siraragsak kami amagna iti ayat mo. Gapo ken Hesus Kristo ang anak mo, gat Apo mi, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon, awan inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias.
Kastoy ti kuna ti Apo. Nangaramid idi ti Apo, iti dalan iti baybay. May saa pagnaan nga aglasat iti nadawel a danum. Inturong na tinabelig nga armada iti pakadadaela na. Armada abuklin dagiti lugan a pakigubat ken dagiti nagkabalyo. Limnidda ket didan lumungaw. Naedipda akas lasilaw ti kandela. Lipatin nyo dagiti nalpas a pasamak. Diyo pampaninutinen dagiti nalpasin a naaramid. Kitain nyo ti baro a banag nga aramidek. Mangrugi nga agparang makitayo itan. Mangaramidak iti dalan nga aglasat iti letang. Sadyay, ikang kayto dagiti ubbog ti danum. Uray dagiti atap nga animal itanok dakto. Idaydayaw dakto dagiti abistros ken lobo. Intun pagayusek dagiti karayan ti letang tapno ada inumen dagiti pinilik at tattao. Isuda dagiti tattao a pinarswak nga agpaay kanyak. Ket ikankantadan tu ti pakaiday dayawak. Ti sao ti Apo. Dadakkel abambanag ti impaayos kada kami, ket anyan aragsak mi. Idi insubli na kami ti Apo ijaysyon, kas kamla agtagtaga inep, kas taunay ti katkatawa, ken kankantami, gapu iti rag-o. Iti kasta, kinuna dagiti sabali a nasyon, impaay ti Apo dagiti naindaklan a banag kadakwada. Agpayso nga impaay na dagiti dadakkel a bambanag kada kami, ket anyan aragsak mi. O Apo, isubli na kami kadi iti sigod arang aymi. Kas iti panangpunno, titudom kadagiti namaga akarayan. Ipalubos mo kadi, adagiti naglualwa, bayad ti panagmulada. Siraragsak danto, inton agapit da. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon, asi aawit iti bini. Agsublinan to asi raragsak, asi aawit iti apit. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ibilang ko amin apukaw, gapu iti napatpateg apan nakaammo ken Kristo Jesus nga Apo. Gapu ken kuana, imbelengkon ti amin abanag. Impurwak ko aminen akas rugit, tapno magunod ko ni Kristo, ket awan ti pagkurangan ti panakipagmaymaysak ken kuana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg. Wen, ti kinalinteg a magunod babaen ti panagtungpal iti linteg. Adda kanyakon ti kinalinteg a magunod babaen ti pammati ken Kristo. Wen, ti kinalinteg ngagtaod iti Dios ken maibatay iti pammati. Tila tarigagayak, isu ti panakaamok ken Kristo. Ti panakapadas ko, ti panakabalin, ti panagungar na, ti panakipagsagabak ken kuana, ken ti panagbalin ko akas ken kuana it ipapatay na, baring no mapagungarak tumet.
Jak kunaen a nagunod kon daytoy. Jak met kunaen nga awanen pagkurangak. Ikagumaak ket di at agikwaen daytoy, agsipud ta tinagikwana kon ni Kristo Jesus. Kinapudno na kakabsat. Jak ibaga a naragpat kon daytoy. Aramidek ket di ti maysa a banag. Lipatek amin a napalabas, ket ipakat ko ti amin a kabaelak, amang gunod iti adda iti masangwanan. Iti kasta, si pipinget ak nga agtaray nga agturong ti pagtungpalan, tapno magunod ko ti gungguna, ayaw awis ti Diyos kadatayo iti biag ijay ngato, babaen ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Agyaman. Sidadaan kam Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madayday. Pulog tamtoy panunot ko, ipay mo kat bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso, nga agtungpal na kemo. Sidadaan kam Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanog tinagan mo, maitantanog tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Napan ni Jesus ijay bantay olivo. Kabigatan na nasapa ang nagsubli ijay templo. Inaribungbungan ti adu a tao ken nagtugaw anang isuro kadakwada. Inyag dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti fariseyo ti maysa a babae a natiliwanda a makikakaidda iti di na asawa. Pinagtakderda iti sangwanan da amin. Maestro, kinunada ken Jesus. Natiliwan mi dati a babae a makikakaidda iti di na asawa. Kas mayan nurot iti linteg. Imbilin ni Moises a mapapatay ti kasta a babae iti panakabato. Anya ti kunam. Kinunada daytoy apang suot ken Jesus. Tapno da panggapuan da amang idarom ken kuana. Ngem nagrukob ni Jesus ket pinagsurat na tirame na iti daga. Idi ulit-ulitan da ti saludsud da ti makder ket kinunana kadakwada. Ti awanan basol kada kayo ti umuna amang bato ken kuana. Nagrukob manen a nagsurat iti daga. Ngem idi mangngegda ti kinunana maysa-maysa pimmanaw. Imuna dagiti nataengan aging gaan ni laeng Jesus tinabati ken ti babae nga agtaktakder pay laeng iti sangwanan na. Timmakder ni Jesus ket kinunana ken kuana, sadino babae, sadino ti ayandan. Awan kadi tinagbati amang dusa ken ka? Awan, Apo. Insungbat na. Kinunan ni Jesus, uray siya saan ka adusaen, inkan, ket saan ka nga agbasulen. Ti Ebanghelyo ti Apo.
5 a Domingo, anamsek, dagiti sao ti Dios, ti panagam amiris tayo, ken nang tulong ken mangiduron kada tayo, tapno agkuti, agtignay tayo, agbalbaliw tayo, agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, agsubli tayo iti Dios nga Ama tayo, agsagana tayo nga kankanayon. Umuna nga Domingo, ti gagangay ken masansan nga parikot ti tao iti panagbiag na ngem ti kinapudno na saan nga pudno nga parikot tamang tulong kada tayo nga agbaling nga natibker sulisog na sulisog ni Jesus kas ti panakasulisog tayo inabak ni Jesus tinang sulisog ken kuana pimanaw ti diablo aguray nga dumteng manen ti sabali agundaway kinapudno nga paset ti biag tayo dagiti sulisog ginggana nga si bibiyag tayo at dalata dagiti nga suot tapno tumibtibker kumirkirad tayo iti panagayat tayo iti Dios ti may kadwa ti panagbalbaliw ti langan ni Jesus iparipirip ken iparang na ti dayaw ti dayag ti gloria ti Dios nga naisangrat may kagumaan tayo, tagbaling nga napudno ken kuana. Ti may katlo, ti pudpudno nga sagrapon tayo amin ipapatay. Muray no dadati nga ipapatay, agturay, ti panagayat ken panangilala ti Dios. Ti panangipagarup tayo, nga dagiti sulisog, dagiti pakarigatan, dagiti pakasuutan, ket dusa, ngem saan. Manen ti ibagana lata, bumangon tayo nga bumangon. Tumakder tayo nga tumakder iti grasya kan panagkabalin ti Dios nangabaken ni Apo Jesus babaan ti panagtutok ipapatay ken panagungar na nangabaken samtay nga itulok idi may kapat nga Domingo idi napan nga Domingo ti anak nga naiwawa so nga nagsentro tayo iti loser maababak maupupay awan ti ganabon tayo no maupay tayo ururahin na tayo ti langit agragsak ti langit punsyon no agpakumbaba tayo, agsubli tayo iti Ama. Itata, winner. Anya ti winner, anya ti tao nga balay nga kankanayon ti addaken kuana. Ti babae nga nakundenar, managbasol nga agpaiso, ngem inalutot ti Apo, pinakawan mismo ni Apo Isus tinang pakawan. Ti balikas ni Apo Isus ken kuana, uray siya, saan ka adusaan, inkan, ket saan ka agbasulen. Kanya nga bangar, no reno da tayo, awatan tayo mo da jay, tunggal, agkumpisar tayo, ket agbabawi tayo, nga si papasnek ken na impuswan ka kiti basbasol tayo, awatan tayo mo da ta, inkan, pinakawan kan, saan ka agbasulen. Tata, pampanunot maipapan iti panagbalagi winner, anya dagiti winners, no idi na pang Domingo anya dagiti loser maababak ngem uray ti panagam amiris tayo tatta no sino dagiti nabalegi siya sino dagiti mga abak masalapon tayo latta no anya tiket na nga saon met dagiti mababak umuna dagiti winner ket tattao ti moralidad dagiti mga abak ket mamati ken agtalgedda iti panakaamiris no nya ti dakes no nya ti naimbag moralidad in parang dakin ni Apo Isus kasla awan ti gaway na natiliwan me dato nga managbasol gamadusa sigon iti lintig ni Moises iti panakabato anya ti aramidem no saan nga babalawen na Apo Isus dayay ay ket kontra iti pamilya tangarog nga maiyataday iti makikamalala madadael iti pamilya no kanunungan ni Apo Isus dayay ay ket kun kontraanan ti tunos ken ornos ti pamilya ngem no met ibagana nga suruten na ti lintig ni Moises mabaling nga awanen kay siskan na kundemen na ukomen jay babae napukawen napan iti sabsabali nga sungbat ti awanan basol ti umuna amang bato hadda pay nakakuti awan ti nakakuti
aging gana nga inot nga pimanaw da amin isulati na bati. Anya ti ibagana da ita. Nangabak manen ti panagayat ken panangilalana. Nagbalay ginay remedyo na lata nga masalbar. Dajay ibilang tilinteg ni Moises. Sanga jilinteg ti tao ti mangkaan. Jay ayat ken kaunggan ti Dios ti nagbalay na ispal. Ti siya sino man nga wanan basol ti umuna amang bato. Maysa nga panangilala iti tao dajay approach ni Apo Jesus. Pinakawan na dajay nakabasol lumampay kinanunungan na talaga met nga mayataday ti nakikamalala ngam ti imbawing na diyaman nga rod awang basol na ti umuna nga mang bato pinmanaw da amin. Dagiti maibilang nga winner ket sursuruten da dagiti na Diyosan nga panursuro kan prinsipyo. Agamiris da nga nalaing dagiti paniriganda san na nga dadaelen kan supringan awan ti ulbuden na nga linteg wenno tukkulen na nga linteg suruten na latta ti linteg. Panagayat kan panangilala kadagiti managbasol. Tikit di napanan ni Apo Isus ket imbabain da dayay nga babain imbabain da natiliwam mi nasukalami di sangwanan na inulod-ulod da nga imparang. Tiki di simbrekan ni Apo Isus ket apay da kayo inala nati konsensya. Nung kita am nga direkta, apay, saan kayo nga managbasol? Awan ka di tibas basol yo. Dahita, ti galad, nga nalintag, ken nagbalaygi, impaamiris na, nga pada tay amin, nga managbasol. So nga, tataag ko masuruan tayo, nga managbasol tayo, kaasyan, awatan tayo mat, ti pada tayo nga managbasol, pada tayo nga tao. Tano daddo mga rod ke agin lilintag tayo self-righteous. Dalajay ka babalintag nga ako, totoo ako. I am right. Ustua. Kilo isuna. Dalajay tinagkabubutang. Masapul nga admitiran tayo nga datay amin adda pagkurkurangan tayo. May kadwa, dagiti winner amoda ti luglugarenda. They know the rightful place. Dagitoy napno ti namnama ken talged ti kinaimbag ni Apo Dios. Balaygi sa nga opay ti nagturay kaniada. Dagiti loser, dagiti napukaw ti namnama na kanayon da nga often at the wrong place at the wrong time, wala sa ayos at lugar, nagulo. Dagiti loser, nagulo, guso-guso. Idinto nga dagiti winner, iparangda ti Dios anamarswa, Dios ti ornos, nagulo. Taam dagiti tattao nga narabaw ti panagkit-kita da iti balaygi, nagtibalaygi, maup-upay, awan ti pamati, awan ti talged na, agkakapoy, agkakapsot, awan ornos da, awan wrong timing, wrong place, idinto nga ti winner, ay ket adda tonos, tila pakiturturogan na, no nariribok, ti biag na maup-upay, makium-um yan ti aglalaok. Sadi-sadin no ti pangipatpatadiran na balay na, hanaam amirisen, talakumpurmay, awan ti lugar, awan ti disiplina, talakumpurmay. Kita mo, no ti panagbiag tayo, no tao ka nga maupupay, awan ti talged ken talag mo kin na Apo Diyos, awan ti panangnamnama mga isuko nagungar, talakumpurmay, agala amen, mabalain amen. Siya ti turong na ti tao nga naababak.
dagiti mangab-abak ket tattao nga daan panakaawat at daan umiso nga panakaamiris kadagiti banbanag ada disiplina da amuda ti umiso ni Apo Isus ke winner ket binabalaw na ti kababalin dagiti Fariseo kan dagiti skriba nga nangulod-ulod nga nangipan dagiti sango na dagiti babae nga natiliwanda nga magkikamkamalala ano gamiris ka kasano nga natiliwanda sinisiimda di pa'y para siim para sipsipot para sirisirip na si imanda nga rod ayaw di magkikamkamalala no di da para sipsipot kan para sisiim super maritis dakes madek naturong no kita entayo inba ba inda ngem sanmet nga kinanunungan ni Apo Isus jay panangokom da ore da tayo mo do mabaka jika to nya apaw apay umisong aro da apaw nga datoy nga katuganga ke ay bebekeun na bato na apaw digasem ustu ka ngem nakarit kan sa unay innala ti konsensya na dalupoda ti awan ti basol na ti umuna nga mang bato pinmanaw da amin tana amiris da nagkuri-kuri mo na Apo Isus jadaga di tayo maammo awang mo mangibagano niya patapata niya nga tatin sursura na ada pagamamon pinmanaw dan na konsensyada datayo nga ta makonsensyatay pay nga ta sumrek ti simbaan pagbalinanda nga tsindaan tutututututututut mereka umpay malin ni padi tutututututututut puno baybayan na dyan anak-anak nga ag playground ala kaya niya nga road ag playground kasi ka tulukan nariribok na amin na niya dagiti winner da kired kun tibker kun turod na nga sumursurot itinakam ti Apo Dio ti Apo umiso dagiti panakakita da kadagiti galad kun kababalinda makita da dagiti saguday nga insagot ni Apo Dios kadakwada haramaten datin umiso ken nasyaat dagiti nga saguday talaga nga adadalata iti umiso nga lugar dagiti loser ay masansan nga tila masursuro da nga dalan baka handa nga bukasyon nagmadri nga magayam ngay ayaban ti padi ayaban ti Apo nga agmadri iso nga tirupa na nipod simbre nga madri kasla purgatorio nagpadi hanggayam ngay ayaban ti Apo nga agpadi nakiasawa hanggayam ngay ayaban ti Apo nga makiasawa moryot nga layon nagpakapon agal alipunget 30 years na nga nasawanan agal alipunget mas lalo kita kumaka agbababawi piman daytan ang umiso ti turturungan da nga talagahan da nga maamiris iti umiso dayta so nga adda risiris lata di panagbiagda may kaalo dagiti winner sanda nga sao nga sao dagiti loser ay Apo nadaldal ore ti panagluwalo ay nagado nga man sa una kita ngem ti winner na ulimat natalged basila ti sauna ayandan apay siksika tinabate awan Apo may sa ababa so nga di mga madlawan taem loser jay apira tao nga naabak nagaduma sa una sumangpe nila kain naabaken loser nagaduma sa una so nagaduma sa una ta naabak nga rod kita no adalaban ang nagaduma sa una yan naabak wala nagswiti na kami kita switi ng tuma kita kustamen sa ura kami kita naabak nga rod loser taom
Nagado reklamo na aja. Popularity contest lang nun. Nagado na sa una. Nagpunto da. Handapay na pa nagparangan. First princess lang aming kaya da mangabak nga rina. Dakes jay turong ti panangabak kadakwada. Ngado ti masauna. Ti winner makaalis dayay atay man makaabukay, makaguyugoy. So nga jay tao ka no loser jay tao. Awampay maguyugoy na loser. Ngam no winner, oy nagado maguyugoy na. Isam na langanan panagsauna, maguyugoy da nga sumingpet, maguyugoy damat. Detan, makita mon. Tinap-up na upopay, ababak na abat. Mga abak, agtalag, iti balayge ni Apo Diyos nga nagungar, nangabak, balayge, tinadya puso na. Makaalis, makaakar, super virus, ti kinaimbag, tireble, makaalis. Taom, naging nasingpo nga tattao, nga nalintag ko makaalis, hanggang pa'y makatagaray. Wunantay. Tinasingpo nga bakat, wunantay. Tay baka nga kordangat, nga kanayon nga ropangat, nga kanayon nga agongungat. Makabakwar. Kaya-kayam. So nga maya magkada dyan nga examination of conscience. Makaakarak ka day. Naamo ak ka day, malagipyo nga da dyan loser ka. Nung makita da dyan loserin ka, hayapaw. Adatan, delikadaw. Jika adana pa'y laang kag dandanag da amin na po. Hinto na pimanaw, hayaman pa'y apo nabangaran da amin. Ngam dati winner, maragragsakan da, tika adana. Yati paglasinam. Idi awan, ay, kasadala pusa nga nagraragsak. Idi adan, nagijay ti paglasinam ti winner kan loser. Nasakimat. Anya, tilinaon, dagiti naudi nga panakipatpatang mo. Dagiti loser, puro reklamo, puro complain, puro uyaw, puro dilaw, puro ngarenget, puro sakuntip. Awampay na siya at nga ipadamag na. Di kita karubak ka manggagamod, ni katugangak ka manggagamod, jay padi manggagamod, siya lang da nga manggagamod. Aming nga makita na dakes. Huy, loser ka. Kunama yan. So, no, da, pada mga tao, wano gayong mo, kapuro amin, negatibo, na sipngot, nalidom, narikot, narigat, namade. Hindi damo nga makita ni bakit husipa, amin nga ibagana, namade. Hindi sumarong nga makita ko, at least umis-isum langan, ni si mayaaten, sa aning nga loser. Ano puro amin, ay, iday, kakastoy, nagmaitin, iday, kakastoy, ay, iday, iday, ay, apaw, loser. Gamno, uray agbagyo, adalata namnama, uray naruros amin na bulong tikayo, agbulong tumanan. Nasipngatan, limnakan tiinit, sumingising tumanan. Taon, di winner, kita man takaabay mo, winner, wano loser. Ye winner, haang agpipis mask. Ye loser, kanayo nga nakapis mask. Hamay. Hoy, kung kunalaan na dyan. Di kito ka di manervyos. Di kito ka nila ni Apo Paday, kung kontraon na ni Doktora. Hamay. Kung kunalaan na dyan. Tatangka nagaduma nga makagus-guston ti agpipis mask. Tatadapay hang kumalasin na nga nakapis mask. Haman, oy agpis mask kan ko na mat. Bam talata nagpis mask ka. Damang amin da dyan napinpindas ti kita na hindi nakapis mask. Idinik ka na, oy isublem ko na nga dagos at kasyan na kami. Nakigto tama hindi na ikajipis mask nan. Nagadugam taramidong na. Isubliman ko na. La kayo. Kung ko na laang maturog kayo makitam na jay ti turong ti panuno na ko balaygi abak namnama opay. Tao nga mo upay.
And then, dagiti may kapat. Dagiti winner ket sanda nga agtaltalek nga si bubulsek. Sanda pay nga agay ayat nga si bubulsek. Amom dagiti winner na batad, amuanda nga nalaeng, awaten da nga nalaeng. Jelo sir, love is blind. Oray pa di crush na, oray pa di sayuten na, love is blind. I love depressed. Ay Allah ka, nga babaling nga mga asawa nga road. Oray, kayat ko siya kahit isang beses lang. Oh. Maday, dadaul kan. Ada lang arot asawa nan, love is blind. Gusto ko siya. Mahal ko siya. Kahit may asawa na siya, kahit maging number 2 na lang ako, dakas. Dadaal. Ye winner, awatan da nga nalang, ye loser, nalaka nga maalilaw, kan nalaka nga maulaw. Gusto kita. Kung gusto mo, ibibigay ko sa iyo. Nalpas. Naanagan. Yada na yung Bernardo. Kasi kumata talaga daki di mayan. Nga nakabangbanglon. Pakipakita na pusig na. Gusto kita. Nalpas. Naanagmag. Dahil kagamin. Alwadan niyo. Ya. Gusto kita. Mahal kita. Ibibigay ko ang lahat. Nandito lang ako. Nalpas. Dagijay ti loser. Nalaka nga maragreg. Nalaka nga maasyan. Yung mamasal, ay, anti usipa. Dato'y ti resibo. Bagakon kinapapadi. Umayak ka no king ka. Ay, apo. Resibo pa na di 1964. Malasin pa aming nga nagsusulyan tin nagkukupinanan maron-ronoten. Nga mado na gadanan. Pala nangi parang resibo. Masyapal ko kan ti agis ko na ni doktor. Sino nga doktor tinang resita king ka? Agora ka tatawagak. Saanin? Kung na naman, tanong mo lang ito di resibo. Na siyempre nakasingir na di 500. Napanan tili mga tao. 500. Sumunong alawas na pamanan resibo, 500. Maya mo data. Maya gam nga pagsapol ti resibo. Hanga naraka nga matiktikaw. Dagiti winner, kitaan na nga umuna, amirisan na nga nasyaat, kitaan na sa abay nga pagtalkan na. Ngam dagiti loser, nalakang agtaltalek. Hindi kita pababayaan. Basta akong bahala sa iyo, halika na, napanmut. Nalpas. Ay, nimpa. Alwadam. May kalima. Dagiti winner ket silulukat iti panagpabaro. Dagiti loser, adula amin, apay natin sigaw. Kas na kumalatay din naitagbaten tinapalabas. Nadya iden. Ipapili na nga tila ang siyampo nga muna arutang. Apo, awanan ti arutang. Dawanan ti arutang, garami. Basta ti muna lang nga pagsyampo arutang. Hanam mo nga mabaling nga pagsyampo di rejoice. Para hindi nalalagas ang buhok. Ang madadamat nga nagrag-ragami na buhok na. Idi syampo nga syampo. Bagpaidi ang agsya-syampo, maya lata, sugaba, amin di buhok na. Taam, di loser. Di loser, natangken ti ulo na, sukir. Di na kayat ti panagbalbaliw, di na kayat tagpabaro. Natangken. Masansan nga dagi di loser, marigatan da nga mangawat iti panagbalbaliw ken panagpabaro. Marigatan da, marikutan. Makitam da di iti attitude manen. Di na mag-ayandan. Awang kade, tinabate. Nga mangbatuking ka, awan sir. Awan. Taom, nagbaliw, nga dagos, natukay, natignay jay babae. Nariknana ti panangilala, kun panangisakit na po Isus, nagbalbaliw. Dagiti wagas tayo, nga mangbagbaga,
ken mangpalagip iti nagbiddot. Ngano kun dinarhang kaday nga ti basol na data masapul nga may balod. Ngam no ikam laeng gayam ti tiyansana agbalbaliw kuma. Nagrigat nga mangited ti tiyansa kadagiti nagbiddot. Nagrekot, mangted tay met, ngam ising-singir tay ito nga kanayon. Yamanan. Ta pinakawang ka, nagawig ka malag ti balay, ore na miilo ka nga nagbabaen. Pinido na ka kuman, natay ka kuman, bisinan, ta awang met ti sanikwayo. Kitaom. Taom no, da inikam ti tiyansa ka na ganon to ising-singir mo. Haan? Yamanan ma, sino kumati ng toltolong king ka? Di ka laki de, kato, ay talaga. Ngem, anak ko, managbasol tayo amin, bumangon ka kitdi, tumakder ka, bumangon ka. Imbes nga ibadde mo, nasugatan lang arodon, nangala ka pala taasin, sa min warakiwak, nakarkaro pa'y nangala ka ti Patis, Lawrence Patis, in bok mo di suga na, IP, man nga sa Tano daduma nagbiddo lang arod jay taon. Is story nagsikog lang arod nga balasangan. Ay ada balot dita. Kung kunamo nga istoryaan. Ada na bukulan dita miraculous pregnancy. Nagsikog ampang tumat. Natulungan ka de. Nagbiddot lang arod jay tao. Lalaisam, iwaragawag mo, dosaam, imbes nga pakawanam. Nakailala nga rod, Kristiyano tayo, nga mintunukan, dusa, masapol nga madusa, ay apo pakawanam. Ni Apo Isus niya tinaramid na, natukay, dadya babae nga makikam kamalala, natukay nagbalbaliw. Day tagamin, no dagkamaling nga kabsat tayo, awatan tayo, hantay ammo, no dikat nakarkaron tupay ki di kada tayo, tibanagan tayo, wano biddot tayo, mga ilalaan tayo, tinagbidot. Ni Pope Francis, kanayo nga mang bisita, kada gini tataw niya pagbalunan. Kakaasi damat, nasukalan, datayo hanga nasukalan, kunana. Amang ano adumat dagiti basbasol tayo, hantay lagaming nga natilew. Suwiti mo data man nakarmat. Malas na ladya may satan na sukalan nga agsaksakar. Dahito nalalaeng. Hanga na sukalan. Nga man nakarma laeng. Hang kuman nakapasa ti board. No nga man nakar. Kita menita. Mungkin kita menita. Kuna ni taom apay. Managbasol tayo amin. Awanan dagiti tao nga mangkondenar ken kuana. Ti kagimungan tayo laman nakasagana nga mangilupek, manglais ken mangukom. Mannanakaw masapol nga may balod. Katoy matapol nga apay nga ta nga naaramid na dayta. Apay nga ta taom ti asin ni Jesus nagbalbaliw di babae. May kanam na laing nalaka nasayod ti panagdengdengeg ti winner. Jay loser tuleng ken nalaka nga agpungtot. Nalaka nga masudsudot. Maudin ti winner nalaka nga dumngeg nalaing nga dumngeg nasayod ti panagdengeg na. Jay winner nalaka nga masyudot, managpudpudot ti ulo na. Ammo dagiti winner nga dadwa nga paset ti pakasaritaan. Jay may nga bangir kan jay sabali nga bangir. At dadwa nga paset. Matingiting kan makita na. Ay dapay gayam may kapito. Ay dapay gayam may kawalo. Alagor ka, dati yan, paspasak. Ammo na tagtingiting. Idinto nga dagiti loser, nalaka nga masyudot, awan ti aano sanda, nalakada nga agliday, awan ti aano sanda, nalakada nga mangukom. Ket ad-adaywan mo't idati tattao. Di rupa na pa'y nalakapay nga agsidungat kan agropangat.
ni Mother Teresa kunana no adda tiyempom nga mangukom ti padam nga tao awan tiyempom nga mangayat ken kuana. Nga ti priority ti winner ket mangayat ken mangilala. Ti priority ti loser ket mangukom, mangdilaw ken manguyaw. May kapito proactive nga tattao. Ti proactive kit kitaan na di positibo, kit kitaan na taam ti proactive ka kastoy. Dajay reactive. Hantay nga kabagla data, imposible. Dajay proactive, ipadas tayo man. Padasan tayo man. Makita mo dajay nga attitude, agdo mga attitude. Ti kababalin nga proactive, adalata, gagar na, ken gagum na nga mangipadas iti nasyaat. Dajay reactive, awan amin ti mabalin. Sa kumada dyan mitingan ti asimble, dati react nga papaanawa. Kaya dati mo proactive, agisay-sayang kaalaang digiti mabalin nga pagdurasan kan pagsiatan. Digiti winner ket tattao da nga proactive, handa nga sige da nga react no adda makaprovokar. Kaya't na nga sawan, ti tao nga productive, ti panag-aramid mo kadagiti desisyon mo ket bunga, tinaunday, na sayod na insiriban nga panagamiris, agam amiris. Nga ti panagamiris mo ket may puon aming kadagiti tagipatgen ti ebanghelyo. Dagiti panursuro ti Dios anya ti bagbaga ti Apo. No da kumani Apo Hesus anya kuma ti aramiden na. Agbasar amin ti dayjay nga kinapateg dagiti kinapateg nga tagipatgen nga isuro ti ebanghelyo, tagipatgen nga isuro nga nadyosan. Diya ti pagbasaran na idinto nga dayay reactive ti kondisyon na amin ket no nya kay kaya na no nya reina na no nya ganasen ti biag na dayay adayo dayay tao nga winner proactive agbasar kadagiti tagipatgen ti ebanghelyo ken dagiti nadyusan nga panursuro ti pagibasaran na hidinto nga dayay loser ti pagibasbasaran na, jay reina na, jay syodot na, jay bokod na nga bagay, jay bokod na nga laeng, jay bokod na nga siglat. Iso na laang ti pagrukoda na, jay bagbagi na. Winner ket sumungba da nga da responsibilidad na, nga mangitapwak, sungsung batanda, dagi aramid da. Jingor ti problema tayo tata. Naduma dagi ti aramid tayo nga, han tayo nga matadaran, awan ti responsibilidad tayo. Ito nung nga nagkuri, agitodo ka, nagipabasol. Sika ngamin, iso na ngamin. Kasi sila, ganito. Todo nga todo, pabasol. Dito nga di winner, inaramid ko, sungbatak. Nagbidutak, aklo na, naaramid ko. Haang nga todo. Makita mo tayo, pagbasaran naman. No todo ka nga todo, ay awan mananakob mo. Amo mataaderan ti naramid mo agar aramid ka ti inuulbod ka daan nga istorya. Iso nga nangabakan kanan uston shortcut di jay. Ti ngamin nakapinpintas no kitaan tayo dati sura ni San Pablo nga may kadwa nga may basa niya. Dito kay bagbagana pukaw amin napatpatag ti susurot ko iti Apo. Lipatag amin nga napalabas, ipahakat ko amin nga kabaglak nga manggunod ita dati masangwanan. Iti kasta si pipingatak ngagtaray. Makilumbak lataging gana. Iti awis ti Diyos. Adala tarigot ko. Winner kay amin. Nyapay tururayan niyo. Awatin yun tigun ko na. Awatin yun ti premyo yo. Ni Alexander the Great. Idi na sakaw na amin ng amo known world. Ala naglidayon. Apay agsangitan. Apay awan mo ti ikangker ko nga lubong, awan mo ti sakopek nga lubong. Piman, wrong ti attitude na iti winning. Slamo lang da jay, wrong ti attitude iti winning ta. Dati agasawa, nga daganan siya. Naa, nalipatan damutin, nga adda presyo na da jay panagbirbiro da. Birbiro dati kwartan, bumaba nang da, umadado, bumaba nang, ti amuda, no adado kwartada, naragragsa da. Handa mo na iwanan di anak dan. Di may sa special pie. Di may sa agkurang meten. Agpaiso nagadok kwartadan. Naliwayang damo dyan na dan. Problema. Sa bali pa nagdakkel na yan nakon.
Dajay, ti panangkita ti winner, amuna no kaano agsardeng, when to stop. Amuna no kaano, dajay. Jay, loser, ay pagarupon na, matikaw. No adu kwarta, adu mga happiness. Hamet. Nga tika adu kwarta, ti adu nga happiness. Oh, matagal ka ng winner. Just claim your prize. Own it. Happy winning and congratulations. Magsipod, tanangabak na Apo Isus, ginunod nan ti panakaisalakan, nangabak tayon. San tayon nga agbalin nga loser, nangabaken ti Apo, nangabak tayon. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kan daga. Mamatiak met kan Jesucristo, abugbog nga anak na kan Apo tayo. At imaw ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansa iti krus, natay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw, ti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin. Gapuntos sa dyan nga may mangukom, kadagiti sibibiyag, ken kadagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu Santo. Patsikmat ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katalang tumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Managayat nga mainted mo ni Apo Isus nga anak mo, kas maestro pagtuladan ken kabsat mi. Kas napakumbaba apasurot na dawatan mi nga guguram kad dagiti puso mi iti ayat. Apo denggam ken paraburam dagiti tattaom kunatayo. Apo denggam ken paraburam. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia, tapnoy iti panagitultuloy na iti agbyag iti daytoy nariribok alubong. Masarakan na kumay ti adadupay apigsa, kentured ang mangiwaragawag kadagiti napateg iti ebanghelyo. Kumararag tayo. Apo denggam ken paraburam dagiti tattaom. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno saan da kuman ang maallukoy kadagiti panggargari ti lubong, iti panangibaklay da iti misyon da, ket agtalina edda anapudno iti trabaho da. Kumararag tayo. Apo denggam ken paraburam dagiti tattaom. Agpaay kadagiti amin nga adda saad na iti gobyerno, tapno agtalina edda anapudno iti trabaho da, ket kanayon da nga itandudo ti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo. Apo denggam ken paraburam dagiti tattaom. Agpaay kadagiti maitugtuggod a Kristiyano, nang runa dagiti babae, a may pagpagarup a magungundawayan, tapno marespetar kuma ti kalinteganda, ket mabigbig iti akemda iti kagimungan. Kumararag tayo. Apo denggam ken paraburam dagiti tattaom. Agpaay kadagiti minminatay tayo, tapno kasyan idan ti Diyos, ket pakawanendan dagiti nagbiddo tanda, ket maragpat day ti agnanayon agunguna sa dilangit. Kumararag tayo. Apo denggam ken paraburam dagiti tattaom. Apo mi a Dios, tulungan na kami agtalinad a napudno kadagiti panursurom ken pagpatulad mo. Ikan na kam iti turod a mga ramid iti pagayatam, tapno dumakkel ti iglesyam ket agbalin a napudno iti panagserbi na ken ka. Gapu ken Kristo nga Apo mi. Amin. O Apo, nga insagot mo, namay ken rigat, when amin mo, may po idaton, ken ka Diyos ko.
Idaton mit alta, anak mo ang kasta. Dada kaikarya ka umawa ibagi kenda. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno digito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Manakabalin amin na Diyos, insurom kada kami, tina Kristiyano na pamati, denggan nakamkad nga adipon mo, ket ipaay mo adalusan nakam kumatibilag daytoy a sakrifisyo, gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Puno unay amay kari kat rumbang anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami tami na tiyempo kan disog yaman kami kan kaapo na santuan nga ama manakabalin kitag na na Diyos. Ta intuyang mo da ito na idumduma at tiyempo tapno dakam nga anak mo dalusan mi dagiti nakum mi kadagiti nalabos sa pagasuman ti bagi. Kat nupay san mi aliwayan dagiti anong mi anayin dagaan yadadami asangwan dagiti banbanag anay langitan. Makitanggay kam iti amin ng anghel kan sa santo, amangidaydayaw ken ka, kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kangatuan madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo husana iti kangatuan. Puno unay Apo abig ka ang kinasanto sikat igubayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipaay mo da Espiritu mamang pasanto karagito adaton, tapno pagbalinam katipaay mo idaka da kami, abagikan dara ni Apo mi ay Jesucristo. So idisakbay, ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted karagiti disipulos na kat kinanana, alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, so mayawat to amay paay kada kayo. Kasama na kalpasan, di panangrabida ng alay itikalis, nagyaman mananken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinanana, alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy itikalis ti darak, dara ti barokan, agnanay na tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayukan iti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Araminin nyo daytoy apang ilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kanin ka panagungat, inakamin salakan si katinanubot iti sangalubungan. Ti panangilagip mi, ti papataykan panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kaalis ti panakaysalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga dad, ito'y saklang mo kadagserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kay saan nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi po mapo ti iglesia, may ti sangalubungan, para irayam tayat na Diyosan.
Naglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kan amin na papadi. Naglagi po amin na pimusen, awatam iday ti sidong mo apakitaan daken ka. Ipay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin, iti biyag ngagnanayon. Kan makiranod kami kanang kasatan na Birhen Maria ng ina ti Diyos. Kan nagasat nga usay nga esposo na. Kan itinagasat nga apostol kan sa santo anak kapudnuan nagserbiken ka. Makikadkadwa kam tukadmat kadakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo kan Jesucristo anak mo. Gapo kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken ka man nagkabalin nga Ama, kami nadayaw kan gloria, ti agnanayon nga wan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kas insuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, ditidaga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanam dagiti utang mi akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manlugod iti suliso, salakan na kamket iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Idama si ayat takapyam kada kami. Mabaan ti tulong taasi may lisikam kumay ti basol. Kat may kanawa kami ti amin nariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi at kinagasat. Ti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kada kita apostoles kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukanyak titid ko kada kayo. Sana rin iti basol mi ti kitam, rin iti pamati ti iglesia. Kaya sumayanurot iti pagayatam, ipay mo asi-asi ti kapiyakan panagkaykaysa. Si kang agbiag kinagari, tignan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayin kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablaw ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol. Itdam kadakam. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, nga may kari.
Kumararag tayo. Manakabalin amin na Diyos, inawat mi ti bagikan dara ti anak mo. Ipay mo kadi maibilang kami akamkamang na, gabokan Kristo nga apo mi. Schedule ka ito bantay? Schedule ka bantay kita? Schedule na awan? Yurugi tayo matlaang kalpasan ti misa, dahito'y agpatpatnag, nga panagsisinublat tayo, nga agdaydayaw, agkararag, ng runa nga iti nabunga, nga kwaresma, kan agpaay iti nasayaat, nabunga, nasayud, nadalus, nga panagpipili. Ti mangidaulo ti daram ti krus, into numalum na bigat, kat digiti upat nga poblasyon, alas 3:30 ti malam. Dahito ito ti naituding panangidaulo da ti dalam ti krus dito nagtiili. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Agtultuloy ti dalyasat ti Kwaresma, intayo iti ayat ken kapya ti apo. Agparinto tayo. Mangisalatan. Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko.
Asi papakurang nga krukbag itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kamamo. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagan unoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararuak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatek-tekak iti patinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksaka. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kakarag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kiting sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypayso mi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesyam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.